Ayi, ayi, sindilola. Ayi, ayi, sindilola. Ayi, ayi, sindilola. Sindilola kubeledwa. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale mtumiki wanu believer lero pa 12 May 2025 muvi wachiponyeponye chenjerani ndi akuba. Mwana Mulungu, mundivomereze timalizitse, tiombe nkora, tikwangule masabutopiki onse amene takambirana sabata yatha. Makamaka timanena kuti zinthu zimene zimayambitsa nkhawa biliva zilipo zambiri, moti tikuchita kudzidula, zilipo zambiri. Ndinakwene kutsimikizika mtima kuti msabata yathayi Mulungu atiunikira zambiri, taphunzitsika endi tanenepa. Tinaona ife kuti moyo wa ngongole umayambitsa nkhawa, ndipo tinawerenga mabhuku angapo. Tinaona ife imfa ya wokondedwa zimayambitsa nkhawa, endi tinaona ife ngozi, ngozi munthu anali lungalunga koma chifukwa cha ngozi zimayambitsa nkhawa. Tinaona ife ukamaberedwa kudziko kuno kuli mbava. Ndiye lero tufuna tiombe mkota pamenepa. Mwana Mulungu, kudziko kuno kuli akuba, endi akubawo okubawo amasowesa mtendere, nkhawa zimayamba. Tufuna timalizitse pamenepa, tikwangule pamenepa. Bwanji tiwerenge limodzi buku lija la 1 Samuel chapter number 5. Ndiwerenge mojowajowa chapter number 5, tikuwerenga verse number 1. Likasa la Mulungu ku nyumba ya Dagoni. Zidakhala bwanji kumeneko? Verse number 1, ndipo Afilisiti anatenga likasa la Mulungu nachoka nalo ku Ebenezeri napita kwa Sidoni. Ndipo Afilisitiwo anatenga likasa la Mulungu nafika nalo ku nyumba ya Dagoni naliyika pafupi ndi Dagoni. Yo, verse number 3, ndipo pakuuka aku Sidoni mamawa, taonani Dagoni adagwa pansi nagona chafufumimba patsogolo pa likasa la Yehova. Ndipo iwo anatenga Dagoni namuyimikanso m'malo mwake. Ndipo mmawa mwache polawirira, taonani Dagoni adagwa pansi nagona chafufumimba patsogolo pa likasa la Yehova. Ndipo mutu wache ndi zikhata zake ziwiri za manja ake zidagona zoduka pa chiundo. Dagoni anatsala thupi lokha. Chifukwa chache angakhale ansembe angakhale ena akulowa nyumba ya Dagoni, palibe amaponda pa chiundo cha Dagoni kwa Sidoni kufikira lero lino. Verse number 6, ningowerenga mawu otsogolerawo kuti masauko a Filisiti chifukwa cha likasa. Atate Mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, ulemerero, matamando, mayamiko ndi malemekezo zipitenso kwa inu. Ndinu Mulungu wabwino, ndinu Mulungu osamala, Mulungu ochenjeza, Mulungu ophunzitsa. Tili pamaso panu Jehova, lankhulani, dzudzulani, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, tinasowana masiku awiri awa, kona la munda. Tikamasweka pano, mwana Mulungu, timakhala tikuweka side iyo, zimaoneka ngati mwina wajomba, koma kona iyo kuli ntchito. Munda uwu ngwaukulu kwambiri, believer. Munda uwu ngwaukulu, munda uwu ngwaukulu, and muli ntchito zolekanalekana: kugwesa, kugalauza, kudzala, kupalira, kubayira fetereza, kupopera. Mbali ina, mbali ina, believer, zikupsa, pamene kwina kulibe ngakhale phando. Munda uwu ngwaukulu. Tiyamikire inu ma intercessor, Ambuye akudalitseni. Munayima nawo amayi anali kudetsa msonkhano wa azimayi. Gonjetsa kokhakokha, kupambana kokhakokha ndi zinatheka chifukwa cha ana Mulungu munali pa mawondo kuti mdzakazi wa Mulungu, Mulungu amtsogolere. Haleluya! Mwana Mulungu, lolani bwanji kuti tiombe mkora pamenepa. Ku dziko kuno zinthu zimene zimayambisa nkhawa ndikumpangisa wina kuti pa nkhope pake chimwemwe chichoke zilipo zambiri, believer, zilipo zambiri. Tikhoza kudzikambena zimene mpaka na mwezi, mpaka na mwezi. Lero ndiloleni kuti titsindike. Wakulu amati mphini yobwereza ndi imene imawala. Timanena ife Friday yadusayi, nkhawa dzadzadza m'makukamu, nkhawa dzadzadza m'mabanjamu, mbava zachuluka, akuba achuluka, and kuli mbava, mbava zolekanalekana, believer, mbava zolekanalekana. Passage imene tawerengayi tikuonanso mtundu wa mbava, mtundu wa anthu akuba, eti pakana kupita kabalikasa, kubalikasa, kutenga likasa la ana Israeli, likasa imene inkayimira kupezeka kwa Yawe, eti Afilisiti kusilirako olokubako mpaka nakabalikasa, landa likasali mpaka nakulinyamula mpaka nalo kwawo pa Sidoni. Dzinazi tuba zosilika, dzinazi zosayenera kuba, dzinazi zitizunza idzi, dzinazi tionongeka nadzo, tivulala nadzo dzinazi. Ine ndili mchenjezo lero: akuba nonse musamale, mudzaba zosayenera kuba. Akuba nonse muchenjere, zina zimudwala nazo, zina zimononga tsogolo. Chikuchitika panchani, believer? Maa Mulungu akunena kuti Afilisiti atabalikasa, atalanda likasa la Yehova, adayitenga likasa ndikupita kaisiya mu chinyumba chawo, chinyumba cha Dagon, eti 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 ndikuyiyandikitsa ndi Dagon. Mamawa kulawirira kuti adzaone zili bwanji, adapeza Dagoni, mulungu wa Afilisiti, wagwa chafufumimba. Kugwa chafufumimba kuja kudali kulambira Mulungu wa Israeli. Dagoni adachepa mphamvu, Dagoni amachepera kaba. Dagoni adalamba ekha kupereka ulemu kuti nyumba muno mwabwera madala, nyumba muno mwabwera wamkulu, nyumba muno muli na malenga. Dagoni ekha mpaka na kugwa kulamba chafufumimba. Amuna achatalawirira mmamawa, Baibulo inena kuti atampeza mulungu wawo wagwa, adamdzutsa msangamsanga, kumuyimitsanso nkunsiya malo ake. "Usagwe," amamuza Dagoni, "uyu ndi nzako uyu." Uyu ndi Mulungu mnzako wa ku Israeli. Usamagwe, uzikhala wolimba mtima, udzimuyang'ana, mudziyang'anizana. Chidagoni chikamakhale ndi likasa, chidagoni chingafanane ndi likasa la Israeli, chidagoni chikakhale malo amodzi ndi likasa la Israeli. Koma mabedwe enawa, umbava wina, mudzisamala zakubazi. Ma Mulungu akunena kuti atamsiya kumuyang'aniza, atamdzusa ata, oh haleluya, kulawira mmamawa adampeza Dagoni agwanso kachiwiri, agwa. And kugwa uku kudali kwa ngozi. Kugwa, atagwa adapezana kuti manjawa aduka, chimutu chaduka. Haleluya, haleluya. Amuna jacha zakhala bwanji kuti Dagoni aduke manja? Akuti adachipeza chithupi chokha chokha chatha kunyenyeka, chatha kuphwasulidwa, chilibe manja. Akuti pompo pompo akusidodi adadabwa, zikutheka bwanji Mulungu akunyenyeka? Zikutheka bwanji Mulungu angogwa chafufumimba Dagoni wathu? Zikutheka bwanji? Zikutheka bwanji? Akuti akamala wa nyumba imene mpaka napano safikakonso kwinaku. Haleluya, haleluya. Chidachitika nchani? Mwansanga tamverani, adaba zosayenera kuba. Mudziwa adadwala nayo likasa, adadwala nayo mpaka na mafundo, mpaka na mabala, vilonda, ena adavala nayo. Umbava winawo, kuba kwinaku, kuzunguza kwinaku. Abale, ndimafuna ndilize khwere, samalani. Ndichenjeza inu amene muli ndi mzimu wakuba, samalani, mudzaba zosirika. Believer, ndichenjeze pano, zinthu zinazi zosafunika kuba, mudwala nazo. Zinthu zinazi zedi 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 muvutika nazo. Zinthu zinazi zedi zedi. Ndikukamba ndi wina udaba chosayenera kuba, lero chikukuzunza, chikukuzunza. Zimenezo nzamwini. Taina nimanena pano, nchamwini, nchamwini, chamwini, chamwini chimazunza, chamwini, chamwini chimaondetsa, chamwini, chamwini chimavulalitsa. Sindili kumeneko lero, koma kudziko kwanga kuli anthu ambiri amene adaba zosayenera kuba, pano kudwala nazo. Ndimanena sabata yatha, mbava zina, believer, tini mitundu ya mbava. Mbava zina ndi izi zimene zimabaka zaeni, okhala ndi mawu oswaswalika, mawu au kampeni okopa: "Ine ndidzakusamala, ine ndidzakugulira Ranger, ine ndidzapanga zotere." Ukhala ndi amene uja ngosauka, ukhala ndi amene uja uvutika, Ine ndidzapanga zakuti." Udzisamala kwambiri zinazi, zimbava, zimbava. Udzadzimva dzunena kuti akoma dzabwino ndithu, dzabwino dzudyedwa mpumbwa, chimanga chimalola opanda mano. Ine ndikakuti ndakutenga, ndakuthawisa. Lero ndinena pano, mkazi wina wake adabedwa ndi mawu, mawu, abedwa ndi mawu, asiya mamuna, pano nchi mamuna china. Mzibambo wina abedwa ndi mkazi ndi mawu, ndi mawu. Kudziko kuno, believer, kukuchitika phada. Ndimafuna ndilise khwerere, chenjerani ndi akuba. Mawu awo amamveka moshashalika, mawu awo amamveka achikoka, mawu awo amamveka ukampeni kampeni, mawu awo amamveka. Believer, tamvera, akangoti akubera, akangubera, udzakhala wosowa mtendere, nkhawa idzakupha. Ndikunena ndi wina pano abedwa, mtendere alibe, mtendere alibe. Haleluya. Lero ndifuna ndilize khwere, muchenjere, kudziko kuno kuli akuba. Muchenjere, kudziko kuno kuli matsotsi. Sabata atha ndimanena kuti matsotsi ena ali m'magulupu, matsotsi, mbava zachabechabe, timawu tooneka ngati ovutika koma ngosavutika. Maumboni amene andipeza, ma comment mu weekend imeneyi, mpaka na ena nditumiza zithunzi: "Mwamona uyu, mwamona uyu, mwamona." Munthu mmodzi mpaka nakupempha anthu over 500, munthu mmodzi. Vuto yomwe yomwe ndimafuna ndilize khwerere: believer, samala, uchenjere ndi akuba. Sindikuletsa kuti musakhale achifundo, koma enawa akunamizira kuvutika ali osavutika, akunamizira ngodwala ali osadwala, akunamizira kumapereka zithunzi zabodza ali asali mu chimenecho. And anthu ambiri alira, anthu ambiri adandaula. And sipankate pokhaina manena kuti ku group kwathu kunonso uyu munthu achimodzi yemweyo, winanso uyu, wina kangati alipo kandi atatu fa. Wina akuchokera ku Kapitolo, wina chamuntcheumu, wina chakumweraku, and yangubwera ngati system yawo. Ndimati ndinene, akuba inu, musamale kwambiri, chikwapu cha Yawe mukumana nacho. Ndinenenso kwa inu ana Mulungu, muchenjere kwambiri, pempherani, pempherani. Wina amabwera nkumanama kuti, "Ndili pa sukulu, ndifuna school fees." Akunama, sali pa sukulu nsolo. Ena aberedwa mamiliyoni, kuoneka ngati akuthandiza wina ku college, ku university, koma tambwali wachabechabe ali m'mudzi. Khomo la university sakuidziwa, college sakukudziwanso. Kulankhula naye Chizungu chophotchokaphotchoka, nkumadabwa naye. Chaka chachitatu sekondari yace wadusa kuti osadziwa Chizungu, ndi college ya mtundu wanji? Believer, ndimafuna ndikuchenjeze, samala kwambiri. Pa dziko pano pali mbava, pa dziko pano pali akuba amene amasowesa mtendere, pa dziko pano pali akuba amene amachosa chimwemwe. Nkhawa zadzadza ku dziko chifukwa cha ena amene atipusisa, anthu akuba. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Mitundu, tikukamba mitundu, mitundu ya anthu akuba, mitundu ya zimbava. Mbava zina, believer, zophunzira bwino kwambiri, zimene zimaba ndalama mwa technology. Titonse akhoza kukubera ndalama mu foni yako. Muchenjere nawo amenewo. Akhoza kukuimbirani foni nkumakuuzani kuti amagwira ntchito ku banki, amagwira ntchito mumakampani amafoniwo, afuna apange update namba yako. Believer, anthu ambiri aberedwa. And ndikunena pano, nkhawa zidadzadza mwa anthu kuteku kuteku, ambiri ambiri. Ndipo mtundu umenewu ukangoti amba kukupasa mafunso, believer, usamale kwambiri. Ndinena pano, pali anthu ambiri, anthu ambiri alira. Tupanga update, amakuopsezanso: "Ndife kuno ku Airtel, ndife a TNM." Makampani akuluakulu kumala kuno ndi amenewa. Kukhala kunja kukana za Vodacom kana ka MCL, anena, amakuopseza kuti pakangodusa 2 hours usadapange zimenezi, khadi yako tibloka. And anthu poopa kuti khadi yanga isablokedwe, ndi anthu ambiri olumikizana nawo, abwana kufuna ndumi, amaperekadi. Afunsa ID yako, chaka chobadwa. Ukangoti wayamba kupereka zimenezi, samala, akukwangwanula, akubera ndalama zako mu foni, akuberanso ngakhale ku akaunti kwako. Ambiri aluza mamiliyoni, ambiri aberedwa, ambiri akulira. Mbava zophunzira bwino. Haleluya! Akhoza kukuuzanso ndi dzina lako lomwe. Ukangoti wampasa, aha, wamuyankha ziwiri zitatu, udzamva kuuza dzina lako. Hey, kena kwakuza ndalama zako zili mu foni. Ndiwo madabo bwanja ati ndikwankuno, ndikwankuno ku ofesi ya zamafoni kuno, ya network yanu. Mbava zophunzira bwino, usamale kwambiri. Zimenezo zimabweresa nkhawa. Ambiri alira, ambiri alira, misozi ili patsa atakwangwanula ndalama zonse, osati pang'ono, believer, koma mamiliyoni, mamiliyoni anthu akuberedwa. And kumalawi kuno ndiyamika kwambiri awa a Airtel komanso a TNM, amachita chenjeza: "Musayankhe ife, nambala yathu customer care ndi iyi." Zikamabwera zinazo, gwiritsa ntchito manambala ndi mbava. Haleluya! Ambuye akudalitseni inu anu aku Airtel komanso akuchene mmatichenjeza, koma amabweranso ndi mawu osaswalika ngati anu. Zimenezi zabweretsa nkhawa. Ena adakwangwanula school fees yonse mwana wawo, kukwangwanula school fees, mbava zachabechabe. Ambuye akulankhuleni. Palitu mitundu ya anthu akuba, nati muchenjere nawo. Chenjerani ndi akuba. Mbava, mbava zimene zimabwera mu dzina la banja. Haleluya! Pali atambwali ena osagwira ntchito, amasakasaka azimayi a business, azimayi amene ali ndi dzinthu, ndi amabwera mu dzina la banja. Ndakukondani, tikhale pamodzi, ineyo ndikumva ndithu kuti ndinu nthiti yanga. Haleluya, haleluya, haleluya! Ngati sutseguka maso, nansus akukwangwanula. Ende azimayi ambiri akulira. Adabwera mwamuna wina, Mr Chintengo, mu dzina la chikondi, adapanganadi, akhoza kumanga banjalo, koma dzangodabwa demand ya ndalama. Ndalama zakuti andiyambe business, andi ukadzangoti wampasa mamiliyoni ambiri, amangoti pano ndaweruka. Omwewo, omwewo, mpaka nakusintha namba foni, omwewo sadzaonekanso. Ndimati ndichenjeza azimayi amene muli ochita bwino, azimayi amene muli olemera, azimayi amene muli ndi dzinthu. Kuli mbava ku dziko kuno, kuli akuba ku dziko kuno. Amangofunafuna azimayi achuma, azimayi amagalimoto awo, azimayi amaloji awo. Amabwera mu dzina la chikondi ndi cholinga chakuti ampambwanule ambere azimayiyo. Chenjerani ndi akuba. Osampasa kanthu, osampasanso bizinesi. Ena ena amapempha ndalama ali pachibwenzi. Ah, undithandizeko 3 miliyoni. Zikangofika pamenepo, dabo uyu sakukukonda, kufuna chuma chako. Ndakhala ndikulisa khwerere. Azimayi, musamale kwambiri, pali atambwali otere. And pali azimayi zinanso zimabwera mu dzina la chikondi, kumangofuna azibambo amene ali mmagalimoto, kumangofuna olemera. Ukapita kafunsira kuyenda pasi, ndi kusakuvomereza. Aya, ine wayenda pa njinga kapalasa, ah, ndifuna olemera kale. Tambwali, samalani ndi mbava ku dziko kuno. Ambuye atilankhule, Ambuye atithandize. Mwana Mulungu, tili masiku otsiriza, kuchitika zinthu masiku ano, kuchitika zinthu zoyipa kwambiri, zoyipa kwambiri. Haleluya! Zoyipa, zonyansa. Ena ena amabwera ndi bodza. Oh, haleluya! Bodza. Ah, ah, ndili ndi katundu. Ena makumana nazo m'malawi. Ah, m'bale wanu ku Joni anditumizira katundu, ndiye ndili pamwanza pano, ndili padedza pano. Amanena maboda akuluakuluwa. Ndiye ukafunsa, m'bale wangayo ni ndani? Mulibe, sakusani mulibe. Makamaka 2 years ago zidafala zimenezo. Pali nchani nchani, ndi adziwerenga. Pali TV 75 inches, pali mablanketi 120. Sadzana chimbava chachabechabe ichi. Ndiye ufunanji? Mutumize ndalama, transport yathera pano pa Mwanza pano kuti lidzakusiyireni. Pofunika banja ndi hayala galimoto 150. Ena beredwa, ena beredwa. Ena adandipezapo mtundu umenewu. Ndati katundu ameneyo untenge, ndi wako, gwiritsa ntchito. Mablanketi 120 amene wagwiritsa ntchito. Ayi, ayi, pafunika. Ndati ugulise bwanji? Ndalama ifunika bwa? Ati 150,000. Ugulise mablanketi hafu pamwanzapo, wagulise mochipa kwambiri. A John amadula, wagulise mochipa kwambiri, hafu 150. Maskrini watalipo awiri. Ngati ingavute mablanketi, gulisa maskrini imodzi, TV imodzi igulise. Njodula kwambiri ku Malawi kuno imene, pafupifupi 800. Ungoigulisa 150, uchite undipese kunsanje kuno. Haleluya! Mbava zachabechabe, chenjera, kukwangwanula ende kubweresera nkhawa. Ambiri adatumiza ndalama kuti katundu afike, mpaka na pano sizidayende, sizidayende. Ambuye atithandize. Ambuye atithandize kwambiri. Kukuchitika phada, kuli akuba mitundu yosiyanasiyana, okuba, okuba ena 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 ndaja mabwera ngati aneneri a Mulungu. Believer, ndikufuna apa uchenjere kwambiri. Ngati anthu ambiri apusisika, aneneri abodza, and Bible adachita kulemba aneneri onyenga, and sangalembe ngati aneneri okulibe, kutanthauza kuti alipo aneneri onyenga, alipo aneneri abodza ambiri. Akwambwanulidwa ambiri, ambiri, ambiri akulira. Ena adawuzidwa kuti katundu wako wa nyumba yense untuluso, bwere naye ku, atero Ambuye. Inu ndi Mulungu wa mtundu wanji wofuna kutenga zinthu za munthu zonse mnyumba mwake? Katenge mafriji yako, TV yako, ziwiya zako, ka nyumba muli ufa, zonsezo bwere nazo kuno, Mulungu afuna kuyendere. Kutekwa ambiri, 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 ambiri apusisidwa. Mwana wanga wina Blantyre anapita kamulanda mtumiki, atantengera zonse kunsesera, vuto ija sikuthabe. Ah, ndabwera dzatenga mipando yanga, galimoto iyi utemberereka, ati zikomo. Adayisesa mipando yake. Penanso ndimafuna ndichenjeze kwambiri anamu, musamale ndi aneneri onyenga, musamale ndi atambwali. Sabata athana aneneni amakupanga demand ndalama, ufuna ndikupempherere, bweresa ndalama. Zikafika pochajana choncho, galamuka, kuli akuba. Zikafika mochajana, chenjera, kuli mbava kudziko kuno. Chenjera, kuli akuba kudziko kuno. Chenjera, kuli ozembesa zinthu kudziko kuno. Chenjera, usapereke. Timapereka mwaufulu, osati mochita uchajana. Ndakupempherera, undipase 2000 rands, ndakupempherera, undipase £50. Ayi, zikafika pamenepo tsekuka maso, kuli akuba. Lero ndiulisa pherere, kuli mbava kudziko kuno zimene zikusowesa mtendere. Tili madzimana Mulungu, ena kulira pano, ende amafika akafuna kukunamiza, amakunamiza kopi. Agogo ako, agogo ako ndafiti, akupangira zakuti, akuyika dothi akumanda m'mimba, akuyika ndi amabweresa udani. Ena basi zikuoneka pandi apongo zanu akuyika ni mwala wakumanda. Koma kuti mwala umene tikuchose, pakufunika kuti mutapereka 3 3 300,000. Oh, haleluya! Ambiri, ambiri aberedwa njira imene. Bwanja tafuna tichose madothi akumanda m'mimba. Chenjera believer, idzidzi idzidzi tili masiku oyipa, masiku kumene kuli mbava, and mbavazo zalowa nawo mu technology zimene akupanga kufuna kuti ampezerere munthu. Masiku ano matenda ngambiri, masiku ano mavuto ngambiri. Ndadangoona ngati kuti akampezerere munthu, akamuza matenda ake, akamuza mavuto ake, ndiye kuti amkwangwanula. Kuli akuba, samala, kuli akuba. Mukafufuza ife ndi andalewa, andalewa akukumana naso. Wina bwana kuti bwana muwina, winanso akumuzanso wina bwana muwina. Onsewo dziko lawo limodzi. Wina ndi mneneri wawo wa president, akuti bwana muwina. Wina ndi mneneri wa president otsutsa, bwana muwina, atero Ambuye. Wina mnenerinso wa president winayo, atero Ambuye, muwina. Kodi kwenikweni akunena chona ndiuti? Ndimafuna believer ulingalire pamenepo. Kurekwa aneneri athu, amapresident athu m'Malawi muno, aliyense ali mneneri wake, amakhulupirira mneneri wake. Believer, ndikhululukire nditanena mayina awa, mapresident akuluakulu mdziko muno. Wina khozafika kwa akabambe, mneneritu, ndikuona mukutenga dziko, mukutenga mbandera, ndimaona mbandera ya dziko la Malawi ili m'manja mwanu, ndimakuonani ndithu mukulowa ku Paris, atero Ambuye, mukuwina 2025. Wina upita kwa apita Mutharika, akuna chimodzimodzi, ndaona mbandera ya Malawi ili m'manja mwanu, anthu onse akukulambirani, bwana mukuwina, mukuwina September. Wina ali kwa Achakwera. Mupitiriza mpaka na 2030. Ndaona mbandera ili m'manja mwanube. Haleluya! Ndimafuna ndilize khwerere, chenjerani, kuli akuba. Ena amafuna kukumana nazo. Mundivomereza, uyu akuti muwina, uyu akuti muwina, uyu akuti muwina. Akunena zona nduti nene liwona apa nduti. Mukhoza kundivomereza, believer, kuti kudziko kuno kwaipa, kudziko kuno kwavuta kwambiri. Palibe amene angalimbe mtima kubwera kudzamuza president wake kuti, "Bwana, ndikuona ine mukugwa." Kulibe sampasa ya mchere. Kuli akuba kudziko kuno. Amamulimbikitsabe, "Muwina." Amamulimbikitsabe, "Anthu ali pambuyo panu." Amamulimbikitsabe, "Ndimaona ine convoy kukutsatani, ndimaona ine." Samalani kwambiri ndi aneneri onyenga. Dziko langa li pachiopsezo. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Oh, haleluya! Dzasing'anga zikuberanso anthu. Ambuye atithandize, Ambuye athandize kwambiri. Okondedwa omvera, akumanena zinthu zina sing'angawa, iwo nkumadabwa, akumadzichemerera, "Ine ndiye weniweniyo." Ena mpaka nakumaonesa zindalamazo, koma muyang'aneni nkhope yake. Iyeyi ali mchuma? Iyeyi ali mkanthu? Amene sing'anga kupusisa anthu yonchi, iye ali ndi kanthu? Haleluya! Mulungu, Mulungu, Mulungu atithandize kwambiri. Ana Mulungu, tsegukani maso, kuli akuba. Tsegukani maso, muchenjere. Nkhawa ambiri akonda nazo. Ndidzapangisa kuti anthu avuto asathandizidwe, maka chifukwa cha anthu akuba mu dzina la Yawe. Dzapangisa anthu avuto enieniwo kuti adzivutikabe, wathandiza kusowa. Kudziko kuno anthu akunama kuti akusunga namasiya mbava. Azungu ambiri adachenjezedwa, madona ambiri adasiya kuthandiza chifukwa cha anthu onama. Ndimafuna nene kwa mtumiki mzanga, nena choonadi, nena choonadi. Ngati anamasiye ulibe, usavutike kunena umasunga anamasiye. Ngati ulendo ulibe, usavutike kunama kuti ulipo ulendo uyu. Nena choonadi. Mulungu amene amadyesa, believer, Mulungu amadyesa. Usanamizirenso dzina la mtumiki wina. Aa, nena kuti iweyo ndiweyo. Mundimva kaya? Tikamagwiritsa ntchito mayina azitumiki otchukawa, ndikulakwa. Sinu akambiri, wayi mukonza anthu kuti ndinu akambiri? Sinu ayasini gama, bwanji mukonza anthu kuti ndinu agama? Kudziko kuno kuli atambwali, mphamvu sachabechabe. Ndimafuna mwana Mulungu, tseguka m'maso, zindikira kuti kuli akuba, kuli atambwali, kuli matsotsi akudziko kuno. Alibe chochita, akungofuna kuwabera anthu. Samala kwambiri and chenjera. Chenjerani azimayi amene mufuna mabanja, and chenjerani, chenjerani azibambo ofuna mabanja. Ndimati ndilizekhwerere, chenjerani inu amene mukudwala, chenjerani inu amene mukupemphereredwa, chenjerani ndi mafoni obwera, chenjerani ndi mbava zophunzira. Chenjerani, chenjerani, chenjerani. Kuli akuba amene akubweretsa nkhawa, amene akuwapangisa ena kuwonda thupi kutheratu, kuberedwa. Ndikunena ndi angati amene aberedwa? Ndikunena ndi angati amene aberedwa? Chenjezo langa ndi kwa nonse amene muli ndi mzimu chakuba, musamale. Mukhoza kukumana nazo zimene akumana nazo Afilisiti, kuba chinthu kakuononga chinthucho. Tsiku lina Farao, mfumu ya Igupto, inaba kulanda mkazi wa mwini ndikumtenga mpaka nanayi kuchipinda kwake. Chimene Mulungu adachita, adangompha. And musiku wonsewo mwamwayi akadapanda kunsiya mwansanga, akadafa. Believer, mundimva kaya? Pali zinthu zina nzosilika, zosanena kubedwa. Ena adakaba minda yosilika, adasandukako kumeneko chimanga. Ena adakaba ng'ombe, adasandukanso ng'ombe. Believer, believer, samala kwambiri. Kudziko kuno kuli zosilika. Azimayi ena wangosilika ni Mulungu, mudwala nawo. Ndikukamba ndi mzimayi wina, zibambo enawa azimayi awo ngopemphera kwambiri, nchifukwa chache mwamba kudwala period yosayima mpaka namwatuwa ni mamuna wa mwini. Kambweze, ufa naye. Kambweze. Ndi angati amene akusafala chifukwa cha chinthu cha mwini? Ndi angati amene akusafala chifukwa cha umbava, kuba cha mwini? Ndi angati Afilisiti, Dagoni mulungu wawo adachokachoka manja, kudukaduka, mpaka nadadabwa, zikutheka bwanji? Adaba chosenera kuba. Ndi angati mnyumba mwanu muli ndi chinthu mudachita kuba cha mwini, chikukuzunzani, chikukudwazikani, chikukuswesani mtendere? Ndimati ndinene, kachibwezeni, mukhale pa mtendere. Kambwezeni mamuna wa mwiniyo, kambwezeni mkazi wa mwiniyo. Mwini wake akupemphera ali ba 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 ba. Muvutika, muvutika kutaya kuma bizinesi yanu aonongeka, ntchito yanu ionongeka, mpaka na mutakabwesa zimene mudaba. Zina zinzosilika, zinazi zina zinzanu wake, zina zimusamale nazo. Ino amene mwayipisa mayina a azitumiki, musamale. Pitani mukalape, mukagonje, mudaba, mukapepesa. Haleluya! Mulungu amene atithandize tonse. Chenjerani, kuli akuba kudziko kuno, amabwera moshwashwalika, ena kubwera ngati ovutika magulupu: "Ndithandizeni ine, ndikusowa kakufa, ndikusowa kaufa, mundithandize ine kaufa kalero, kaufa kwa lero." Anthu mpaka na 500, anthu utopemphedwa amene uyu apereke 100, uyu apereke 50, uyu apereke 20,000, aperekanso basi kweka. Ena apemphedwa kawiri kawiri, opereka kalero, kaufa kalero, kaufa kalero. Sumbafa umenewo. Mundilondole mawa bwa. Atate, mu dzina la Yesu, tithandizeni. Kudziko kuno kwadzuka atambwali, kudziko kuno kwadzuka mbava, kudziko kuno kuli akuba amene abweresa zinkhawa, kudziko kuno kuli akuba amene apangisa kuti anthu ovutika enieni osathandizidwe. Yawe, lowererani, mutitsogolere, mthandizeni mwana wanuyu. Aberedwa zambiri, aberedwa banja uyu, aberedwa chuma, apusisidwa, aberedwa kuakaunti kwake, aberedwa utumiki, aberedwa mphatso za mzimwera. Bwezeresani Yawe, mdzina la Yesu. Woyera mtima, tayankhe kuti amen and amen.